Wama kana limuminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum lkhiyaratu min amrihim, waman yasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Wẽnnaam yeela woto: pa sõmbe ne mumin raoog pa goamda pɔk goama, pa sõmb ne b yiibã tɩ Wẽnd sã n gãneg bʋʋdɔ, pa rẽ tɩ n tʋʋmã n gãneg bʋʋdɔ t'a lebg n yals n sũnug zug n giri t'a rata tũusgo rata yiib zĩiga. Pa sakd woto ye, pa sakd woto dɛ. La d bãnge gomda pa tek wã ye sẽn kɩɩsa Wẽnd la a kɩɩs Wẽnd tɩ n tʋʋmã b gãnegr poorẽ. A soab menemame meneng sẽn solg bɩ ãã sẽn vẽneg prop tɩ f sã n kɩɩs Wẽnnaam ne tɩ n tʋʋmã. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وتلا وين نام يلوتو وين نام سوينه أيت إيه نبي محمد موين نفو صبا أصبا لا أنا وين دوي دي وين وين نيمينغا والله أوف زمان بنا نكونسيد لاي حالة بواليك فو تهبو يبو بودا أمبو انغانغي أبني تاب سوكا yelwo yelle sẽn wa n zoe b ne taab sʋka, b liimã n kõn pid lai rɩlame tɩ b sak tɩ fo bʋ b ne taab sʋk tɩ b rɩk fo bʋʋdã n tʋm n sak bʋʋdã la b ra yã weoogr me ne bʋʋdã lai-lai ye. Bala yaa Wẽnnaam n bʋʋdɛ, yaa Wẽnd tẽn tʋʋmã alayhi salatu wasalam n bʋʋdɛ. Rɩl yaa rẽ yĩnga la a Yʋsʋf yɛɛl yã in lhukmu illa lillah. Bʋʋdã pa bũmb a to n yɩɩd Wẽnd rẽnde. Bãng tɩ bʋʋdã a fãa gilla yaa Wẽnnaam rẽnde. Rɩl sã n yaa Wẽnd rẽnd yaa, a sã n yeel tɩ y maan woto, yaa bõe n kelle? A sã n yeel tɩ y bas woto, yaa bõe n kelle? Al-imtithal yaa rɩk n tʋm, yaa yẽnda n kell wɛ. La a bʋʋda pʋgẽ amara a saglgem alla ta'budu tɩ y ra wa tũ lai illa iya. Rɩla yẽ yembr tõng ra saag ye, yaa yaɩsgɔ yaɩs yaa ye boblem menga a yembr tãa yaa nonglem welg yaa nere sẽn yaa soaba fãa gilli y na n welg la nere sẽn tʋg n yɩɩda a boolgo baool yaa yembre, kos yaa yembre. Rɩl wãnda yaa saglga sẽn yi Wẽnnaam nengẽ. La kɩtam mosã yaa tɩ Wẽnnaam sẽn saglg tɩ b yemb Wẽnnaamã yembr tãa n tũ b tũ Wẽnde la b bas n pa Wẽnd fãa wã. Ãdem-biig na n maana wãna t'a tũudmã yɩ Wẽnnaamã yembre rɩd t'a zãag lagm n taara wa. Rẽ la Wẽnnaam yɛɛl yã tɩ morã pʋglg ayɛr kãngã mosã wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a. Yɛm bɩ Wẽnd n tũ la y ra maan lagm n taarɛ ne Wẽndɛ y tũudmã pʋga ne bũmb ye bũmba ne sẽn paood to fãa. Rẽn kɩt mosã kelg yaa Sheikh Abdurahman ibn Hasan ibn Muhammad ibn Abdulwahab rahimahumullahu taala a yeelame yaa tɩ Wẽnnaam sẽn yeele wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an wa hadhihi al-aya tubayinu al-ibada allati khuliqu laha ayda. Tɩ ayar kãngã yaa a leb n vẽnegda yembsã tũudmã tũudem la ninga Wẽnnaam sẽn naan yembsã yĩnga. Fa innahu taala qarana al-amra bil-ibada allati faradaha bin-nahyi an ash-shirk alladhi harrama. Bale Wẽnnaam a pẽnega yɛla yiib ne taaba a pipi soaba yaa bõe yaa Wẽnnaam tũudmã tũudem la ninga sẽn maan tɩla yembsã zugã sẽn yaa wẽn yembga wɛ a rɩka yẽ n pẽnegɛ a ne lagm n taar ning Wẽnd sẽn harmã wã. Wẽnnaam n sagl nebã tɩ b tõog to-to wã a wa ya ne gom-kãngã la a vɩlg n wa ne yell ning sẽn sãamd gom-kãngã wã t'a yeel tɩ b ra maan lagm n taar ye. Fadallat hadihi l-aya rɩl aya wã mosã a toglga tõndo ala anna ijtinaba shirk shartun fi sihhati l-ibada tɩ tõnd zoe n lãag lagm n taara dɛ d zoe n zãag lagm n taarã yẽ la kondisõ sẽn be ka la tõnd tũudmã na n manege ka la tũudmã manegã tɩ fo zãaga lagm n taare. Fo sã n pa zãag lagm n taare tũudem ka be tũudmã ka be we yẽ n pa manege Wẽnnaam pa na n dɛɛga la nabiyaam nambã surat An'am pʋga bãmb piila a nii tɩ Wẽnnaam togs b yelle. A baasga yeelame tɩ bõe walau ashraku la habita anhum ma kanu yamalun. B yɩ wẽn tũudba, b yɩ wẽn yɛmbdba, Wẽnnaam nongbame tɩ la nabiyaam nambã b sẽn da maan n lagm n taare b na n lubi b sẽn da tʋʋm tɩ reng taoorã fãa. Rɩl yaa b n zãag lagm n taarã la b tʋʋmdame sẽn kell tɩ b na n tʋ paama yaooda laasra la b sẽn da maan n lagm n taarɛ Wẽnnaam pa na n ges tɩ b tʋʋma n da deng taoorã waoogame ashraka billah.